In every pain, there is purpose. And in every brokenness, there is blessing. Mga kapaglaom, join us in this program that brings hope and inspiration. Ang inyong paboritong programa matag Sabado, ang Panghimaya sa Kabuntagon World! Siguro nga kagabion ang Diyos ang nuktok ug nagahandog nga sa kasing-kasing mo siya pasulong. Panimbaya sa usag-usag, panimbaya sa imong pagmatang, itlisiw sa kabuntagon. Diyos atong paminawon uban sa awit nga langit nun. Puno sa inspirasyon, iinig na nasa kabuntagon. Panimbaya sa usag-usag, Panimbaya sa imong pagmatang, itlisiw sa kabuntagon. Unang timbaya kanimo isuon. Ikaw inalagtigan, itugian ang kaugalingo. Pag-ampo imo pagayunon, sa kalisudog kagipayang Diyos kanimo kanunay nga magalingo. Sa Diyos ang himaya, hallelujah, Pilipinas World! Happy Sabbath! Happy Sabbath! Happy Sabbath! Happy Sabbath to you, our dear viewers. Bisag-asa ka man karon sa kalibutan na magipanginaot nga bisan pa man sa mga shakes o mga aftershocks nga to ang na-experience, no? Yes. Kita magpabilin gunit lang mga kapaglaom. If you're watching from GSAT Channel 37, welcome to our program, Panimbaya sa Kabuntagon World. And sa atong mga followers from YouTube and Facebook, amo ka mong gipasalamatan sa inyong pag-join kanamo ni ining adlaw nga Sabado. Yes. Sabbath everyone. Usab-usab ka malipayong Sabado sa tanan nato nga mga kauban diri nga mga artista. Atong pasalamatan atong mga volunteers diri sa Hope Channel South Philippines. So tong kinakita gyud aton pa sila kamayo kuya. Ay, mga arte. We're telling artista kay mga kapaglaon this Arte man. week, basing naghuna-huna sila nung artista nga feeling artista na gyud sila. But no, we had a kanang series of skits, short skits. nga mga drama nga among gipakita ang kahimtang, ang mirror sa atong community karon. Yes. And that was the center of the discussion during our nightly series. And So, those praise the Lord skits, for mga all of Yes. leading people, Dali, Kirk, and all our technical here, sila gyud na ning kamot nga mahimutang successful. And those short story or skits, no, kay makarelate jud ang matag usa. Tinuod. Kanato or naaman tay story nga makareflect jud ta, no, sa itong makapaglaom diha. Kung wala pa sila nakatanaw, pwede na na i-review. Yeah. Replay na And we'll be nila. posting that on our Facebook page so we Yes. can engage on how to have hope, how to share hope. Bagay sa imo haday magminalita. Kayo. Natural ra. Natural ra. Okay ra ba? We would like to commend all the talents, no, kaya ba? Or bitang say pud kay mo lagi ni kining naka sa Hope. Say kay wa ka balo nga tungod sa pressure ba manggawas imong talent. True. Ano ba ginabi? nga talent? Kay ang seed, kinanglan mo siya Gali. ipuga, Ang- ay i-press para Yeah, ang magawas grapes, oil. no? Para Day. mulami ang grapes, the more biya nga, i-press ni mo ang grapes, makuha ni mo ang juice, o ang fine wine, makuha ni mo. Wa pa nimo makita to si Yes, Sharon yeah. ug si Charma to. Okay, ikaw ako gipabot. Wala. Magulat ni sa imo. Pagtawag ni Dali, pabisi-bisi na ko.
ko dal. Pero ang ipabot. Na-appreciate yun ako ang tanan yun na ay availability. Correct. Grabe yun. Thank you really so much. Dili biya sa yun. Kay if you Dili. convert your time, that is money. Nya inyong gihatag salamat yun kay. Kanang paghilak lang. Lisod ba yan ang paghilak-hilak? Lagi. Chill! Actually, na-pressure na gid kay ko kay nakita na ako sa group chat ba. Ala, mga maayo gid kay sila mga drama. So ako kinahanglan pud ko nga kaning buhaton pud na akong ang akong best. Competitive. In a sense nga maayo jud ka. Kinabuhian yun ni Chelsea. Lahir ang yung MVP, no? Mga kapaglaom, what we are talking about, maybe wala mo naka-relate, ani, kaya wala mo kakita, but we will be showing 3 skits this morning sa atong Sabbath School, and we will have reactions from our experts on how we handle stressful situations like that. And we hope na you can also contribute on your ideas on saon ni siya mga kapaglaom. And in this situation, makaingon jud ko or makapangutana kag is there really hope? Yes. Yeah. May hope ani ako sitwasyon? Sa matag higayon mo natong gisgutan karon, is there hope or there is hope? Busa ang atong topic for this Sabbath is There is hope from brokenness to blessing. Natanaw din sa likod ba? Okay, dili ka memorize. So atong mutang emphasis, there is hope from brokenness to blessing. Have you been broken, Raj? But of course, ang nakanindot lang ni Ate Charm, no, even though we're broken karon, we learn to rise from that brokenness. And of course, from those experiences, makakaton ka, and you're going to share that to other people. Sila pod maka-learn po sa mga experience, and you've become a blessing. Yeah. Yes, Nanap ito nga. Taga-tao daw sa kalibutan tin, moagi daw tag breaking period sa tong life. Nga kanang bitaw makaingon ka nga diha ka maka either you can learn from it or You will be broken. or you can learn from it or magpadayon ka nga broken. So we have a choice. Yes, it's always a choice. Patricia, na-broken ka. Na-broken na. Wala ka. Lalay man ang broken. Pwede po sa family, sa friends, sa love life. But for me, ako okay, lahi ang akong broken. Lahi ang weakness na to, diba? So, kana is mo na itong gamiton, kana atong mga experience na na-broken ta, mo na ang atong mura bitog, makapamatata biton. Uy, mali din akong gibuhat. Uy, kanini ka ng money ang more makatuon ka ba na more bitog na kay lesson learned na next time dili na to buhaton aros dili ka ma-broken. Yes. Yes, indeed. Lahi-lahi gid ang broken, no? Yes, indeed. Ati Shireen. Yes, indeed. Well, actually, pagka kita pa lang nako sa ato ang topic nga brokenness, murag lahi gid siya impact sa ako ba. Kay sama sa ingon ni Trisha nga lahi-lahi ang brokenness. Actually ako kay naka-experience naman ko pinakasakit sa ako ang kinabuhi. And then, wala na ko gi-expect ba nga. Makaya na ko. And that lead me, mo to ang nag-lead. Kato nga brokenness na mo'y nag-lead sa kwa kung asa ko karon. And I'm so happy, I'm so proud of myself, and gabi na ko kalipay nga na-part ko ani nga family. Pero tinuod din na siya yun, Chels, no? Sometimes ang good ang brokenness kay moabot siya sa times nga we least expect. Lagi. Kana usahay natin mga silent battles nga ginaanohan atong mga plano nga dili makon usahay ma-broken gyud ta, but then ang blessing ana mga kapaglaom, no, is there is a transformation sa atong mga kasing-kasing, and we are hopeful nga ang brokenness nga atong gakabati maka-transform ni siya into a better self. Sa lab daw, sa lab. Asa daw ang pabor? Babae, lalaki? Sa man nga pabor. Brokenness. Depende. Asa man ikaw daw? Kung kinsa ang mas gugmaan, Moy. mas loose mo siya. I mean, guilty siya. Hilom. Ayun ang pagtingog, Francis. Ayun ang pagtingog. Hindi ko mutuwa na ang kinsa mas gugmaan. Kintingoy. Kaya wala. Kaya point. Katong gugmaan, wala mo siya mahay. Siya ako galingon. That's a good Pero point. mahirap ko kang blind if you are too in love. Yeah, you cannot really see the person, the people behind. Hindi ka kakita kung gugmaan kay ka. Time of loss. Mo din nga dito makitaan sa Ginoo usay atong maskin ato pagka masalaan kay gugmaan. Pero ang in return ana is when you two are really in love. Kamundo ha. Ang in love kayo, that means
kamong duha either win or lose. Yes. Ato taon niya sa Der Panimbaya. Ayun. Grabe ang panibaya. Ang dear panibaya. Rated SPG ang panibaya. Pero mga kapaglaom, the Bible is telling us na ang Ginoo close sa mga brokenhearted. Ingon siya, the Lord is close to the brokenhearted and He saves those who are crushed in spirit. And therefore, if you are in Christ, your old life is gone and the new has come. So makapaglam di ra mo kapit sa atong Ginoo. O karon, speaking of kapit, another music ang makapakapit nato sa ato ang pagtuod diha sa Ginoo. We have guests from Iligan City. Actually, nag-travel sila 3 a.m. Kay wala tayong bakanting roads. Thank you so much sa inyo ang dedication, no, bisag kadlawon and all. Okay. And we are really thanking you na uban ani sa Dr. Casey Barsobia. 24 hours pa ni nag-duty, pero another duty ang gihatag karon mga paglaom. We are going to welcome them on Harana sa Kabuntagon. Come, the fount of every blessing. Come, the fount of blessing. Come, thou fount of each blessing. To my heart to sing thy grace. Streams of mercy never cease. Call for songs of loudest praise. Teach me some melodious sonnet sung by flaming tongues of love. Here's my heart, oh, take and seal it for thy courts above. Come, the fount of every blessing. Come, the fount of blessing. Jesus sought me when a stranger, wandering from the fold of God. He to rescue me from danger interposed His precious blood. How His kindness yet pursues me, mortal tongue can never tell. Clothing flesh till death shall lose me. I cannot become the fount of every blessing. Come, the fount of blessing. Oh, to grace, how great a debtor daily I'm constrained to be. Let thy goodness like a fetter bind my wandering heart to thee. Prone to wander, Lord, I feel it. Prone to leave the God I love. Here's my heart, oh, take and seal it for thy courts of love. Come, the fount of every blessing. Come, the fount of every blessing. Come. Amen. Praise God for that wonderful song. Nindot kayo ba sa acapella, just no kay... Actually, first time na ako nakadungog og acapella nga ni kanta diri sa Harana. And I was so amazed kay pagkaanindot gid sa ilang mga tingog, no? And kumusta man ang inyong tulog? I heard nga, murag kadlawon gid. Yes. Kadlawon gid mo nagbiyahe. Si Ma'am Shani, kumusta man ang travel? By God's grace, we've arrived safely. Bahala gula, jud may tulog. Like si Kuya Kaye, amo ang maneuver sa car. Nabuhi na jud siya sa espresso. Kaya wala jud siya itulog. Pero yes, we made it safely here. So we praise and thank the Lord. Amen. Amen. Do you have any experience nga nakaingon ka na broken na ba ka? Sa parts sa mong life throughout the years, nakaingon ba ka nga naka-experience ba ka brokenness nga nahimo siyang blessing sa people around you? Yes, I can say not sa love, pero in terms of let's say friendship, kumbaga. And somehow it became
a way na mura siya gipalearn ko sa Ginoo in the hard way. And because of that, it shaped me to be a better person. And because of that experience, it also helped me to influence those who are around me sa the way I treat them and so on. Kindness. So how about you kapag laom Elka? Naka-experience na ba ka og brokenness nga na turn into blessing? I guess I could say na when I lost a loved one like my grandmother. Yeah, so siguro during those times I felt like there was no light at the end of the tunnel. Pero other than that, siguro looking at the bright side, nag-meet me against ang mga family members, and then mas better and deeper ang among relationship with God. Yeah. About si Iguan, si Ma'am Ain. Yes, do you experience somewhat like sa ilang na experience? I think same ni Ma'am Elka, no. I also lost my grandmother during sa pandemic. And it was sad kay wala mi mabuhat ba kay Lagi, COVID. Tawag ana? Ay, kaning lockdown. Wala mi mabuhat ato. So, it was sad. Pero at the same time, siguro same with Ma'am Elka nga kanang na-strengthen ang akong connection ni Lord ato kay wala man jud ko'y makuan po dato. Ako apong parents and siblings ga-grieve pod. So kato, si Lord lang ako ang ano ato. And friends also. Diba, Chels? Makaagigid tag mga brokenness sa atong Ikaw, life. personally, diba? Yes. Digid na limang gibatian. Pero karon, despite sa brokenness nato as a person or as an individual, ato kaning i-uplift pinaagi sa pagdaig sa atong Ginoo. O speaking of pagdaig, mga kapaglaom, syempre, di na mo kalimtan ang inyong mga comments and inyong mga greetings diha sa atoang shout-outs. Yes, Rajni, thank you so much. No, and karon ready na kami makapaglaom nga pagabasahon ng inyong mga comments og inyong gusto ipa-shoutout og ipadungog dinhi sa tibuok kalibutan. And we shout out dato to mga broken nga mga broken. Arte din ano. Pero dili na to kalimtan niya Ginoo may moment sa mga mo na gingon te. Mo na gingon nga there is hope. There is hope when you are broken. Ay kalimot, there is hope mga kapaglaom. So shout out dato ato mga kapaglaom diri sa atong YouTube channel nga nagpost sa ila ang mga greetings, no? Atong i-shout out si Lourdes Paronda ka nagtana din na sa Iligan City, Jundi Bael Ragani tina sa Tacloban City, Leyte, and of course, ato pong i-shout out si Van Paradise. Ingong good morning. Kapag lang what a blessing it is to have with us for the Panimbiya sa Kabantagan World live program. Yes, good morning. Salamat. And also, Dian McDonald sa Townsville, Queensland, Australia. Shout out. Yes, shout out. And of course, ato ipanimaya diri si R. Christian Roda and si Carmore Dares and si Sarpet Lagang and si RG Akal and of course si Christine Tado and si Russell Mirabueno. And diha sa atong Alright, and we have sa atong Panimbiya sa Kabuntagon World page, we have Amy Tumarlas Denata. Hi, good morning. Happy Sabbath. Gikan diri sa Calamba, Kabadbaran. God bless to all. God bless po ni Mudi Amam and happy Sabbath. We also have Belen Diaz Anzures. Happy Sabbath, everyone. Happy Sabbath po ni Mudi Amam. We also have Join Bailoses Alsola. Happy Sabbath, everyone. God bless us all. And atong very own, our Christian Roda na po. Bisag asa, gini yes, social media platform across all social media platforms. Yes. Shout out po dahil nato si Ma'am Nancy Cole. Nagtanaw din na sa Iligan. Lydia Gotoba. Tina sa waday lugar diya. Judith Leterato sa Mount Olive Central Church. Daghang king salamat. Shout out din na kaninyong tanan. And of course, once again, mga kapaglam, we are inviting you all to join us sa atong Sabbath worship, sa atong gikan sa atong Sabbath school, sa atong hour of worship later on, our very own Ate Charm ang maghatag sa wali. Last day. Save the best for last. Yes. And of course, mga kapaglam, unya po sa hapon, ato pong i-invite ato mga kapaglam to join our Concert for a Cause. Another series nato sa Concert for a Cause later on at 2:30 p.m. And of course, this is a great cause nga ato yung ihatag. Ato pong i-dedicate yun ni nga episode din sa Ginoo for really
helping kaning isa na pod ka recipient later on. So ang story ato pod nang matanawan later on. So pwede ra ninyo makapaglam no, if ever they wanted really to send their donation, nanay makita nila nga information later on ko asa nga bank account pwede nila ma-send or sa GCash, pwede po na siya. So, later on, ayaw kalimot, 2:30 karong takna sa hapon, mga kapaglaw, magkita-kita ta sa atong sa atong mga Facebook. And of course, we're so thankful bitaw no, sa mga naghatag yun ka ng donation bitaw sa ato. Gamay what siya. expect bitaw ngayon ato ka dako bisag gagmay lang din Nibuo siya, nidako siya. Nidako siya, yes. And praise God kayo kay ato gitong magamit para sa ministry natin. Ingana ka maayo ang Ginoo no. So shout out po day sa tanan nato nga mga donors din ha, sa mga kasing-kasing nga natandog yun sa ato ang history kung asa kung unsa ang recipient sa ato ang 200,000 plus na tayo. O katong sa atong kabaasan church. Daghan kaayong salamat ni Ana. So shout out usab sa atong mga media ministry partners, Sir Rix and Ma'am Bing Gazaga, Pastor Alger Prahes. Belated happy birthday di and also to Kia Sammy Salarda at Dada Kuya Bong, Engineer Zenith Fama and family, and to everyone who's been supporting us. Daghan kaayong salamat. Thank you so much. Shout out din na kaninyong tanan mga kapaglaw. Yes. O kabalo mo sa pangutana karon? Wala. Abi na kung ikaw ang kauban ni Ay, wala. Murag kan palahi na po siguro yung kauban. Lahi na yung kauban. Ikaw. Dili pa Oy, shout out po din nato ang atong mga kapaglawom din nga mapangutanan o mapangutanan. Usahay lisod ang pangutana, usahay dili po. So mga kapaglawom, kung si pangutana usab ni Kuya Wing, ato siyang ubanan diri lang sa Bible Beats. May adlaw mga kapaglaw, maniyan usab kita sa Bible Beats. And nini karon nga adlaw, niya kita karon dinhi dapit sa Bulwa Terminal, Cagayan de Oro City. Karon dinhi atong pangutanon nato mga kapaglaw. Ang Ginoo naghatag panalangin, nag-provide sa matag adlaw nato sama sa mga Israelhanon sa unang panahon sa diha nga ang ilang panaw padulong sa yuta sa Kanaan. Ang Ginoo nagpanalangin, naghatag kanila sa ilang panginahanglanon. Karon mangutana ta sa atong mga katawhan karon unsa nga mga panalangin o na-providean ba sila sa Ginoo sa ilang kinabuhi. So, andam na mo mga kapaglaom. So, ready na mo? Let's go! Ang Ginoo sa unang panahon naghatag siya panalangin sa tanang mga katawhan, ga-provide siya labi na tong may Israelhanon katong gigukod gani sila sa masundalo sa Ehipto. Karon sa ato nga kapanahonan, ang Ginoo naghatag ba, nagpanalangin ba nimo, nag-provide ba siya sa imuha? Naabay panalangin o gi-providean ba ka sa Ginoo sa matag adlaw niyong pagkinabuhi? Always nga provide niya bisag unsa kami nga wang taxi, iya gitang hatagan og iya nga hatagan ta og panalangin para sa atong pamilya nga iuli nato sa atong panimalay nga dili pud ta ingon nga makaabang ta, makaginansya tag balag dili dako at least nga mabuhi ang atong pamilya sa pamaagi nga minaayo. Ipanalanginan mangyapon ta kay di man ta maabot naning idara o wa tay panalangin. Edad nimo day? 75 na. Bata pa. Mura pag 74. Okay. Sige, unsa pa mga blessing naabot ang Ginoo nag-provide sa imuha na unsa pa nga mga blessing? Ganang panghitabo nga di na. Kanang wala kay kwarta niya, kalit lang na kay na imuhatag sa imong kwarta. Oh, ina na magina basta magkugi ang tao. Oh. Magkugi ang tao, ang Ginoo muhatag panalangin. Okay. So dama ta. Pero di man ko kapildi ni mo di ta maprisog 5 years mo, mahim siguro ka mo dama. Ha? Akong pamilya maayo man ang kaimtang o magbiyahe, magampo man gyud ta nga tagantag grasya. Moro na akong kuan. So kanang sa mataan lang ng pag-drive, naay panahon nga grabe dako jud ang panalangin nga gihatag sa Ginoo. Oo. Ha? Kanang daghang pasahero. Oo, daghang pasahero, unya maayo ang biyahe nga wala gay mga sabit sa kalsada. Yung nana na. Kanang walay disgrasya sa adlaw ng pagbiyahe, panalangin na. Panalangin na kay mismo gani pagsakay nako sa sakyanan mabuntag, magampo man yun nga
iway sa disgrasya. Sa atong nakadadlaw nga kuan pagkaon, sa health. Importante kayo. Provide yun siya kadadlaw. Siyempre, gikan sa pagtrabaho nimo, pagkatulog, malipay ta pagkabuntag, at least makamata pa ta sa tamang takna kay gayon sa atong lawas ang panglawas, pagkaon o labi sa tanan ang paghatag sa Ginoo nga safety ang atong pamilya kada adlaw. Amen. So pagmatalag buntag na blessing na siya. Okay, thank you kay Sir Dib o Sir Mark. Yes, mga kapaglaom, atong nasayran atong matubag sa atong mga kapaglaom dinhi sa Bulwa Terminal diri sa Wisbon. Atong nakita mga kapaglaom nato nga ang Ginoo nag-provide, naghatag og panalangin sa matag usa kanato. Makita ginato na mga kapaglaom ato gina nga masayran sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, labi na sa atong pamilya nga ang Ginoo dili mobiya nato kung kita magmatinumanon lamang niya. Ako pasalamatan sa ato ang mga basahon nga ipanghatag karon, Boss Rex and Ma'am Jessica Gonzaga. Daghan salamat sa always nga suporta sa atong segment ang Bible Beats. Mga kapaglaom, kini ang Bible Beats. Nagasuroy sa kadalanan, nagatod sa kamaturan o nagapadasig sa mga katawhan. Awing indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Yes, mga kapaglaom, thank you kayo, Kuya Awing, sa imuhang maanindot nga paglaag-laag. Naglaag-laag lang ba siya? Or nag-evangelize, nangutana o mga wonderful nga Bible truths sa iyahang program nga Bible Beats. So, karon naata sa ato ang segment nga Duyog. Duyog. Nanapod ming upat di ay si Kayi, Carlo, Raj ni ug of course si Raj. So nanapod mi karon nga magduyog na pod sa inyong kabuntagon. Kisa amo ang program kay kagabion man 8 to 9 p.m. Every Thursday. Pero pwede daw mo extend og 9:30. Ana pa mo producer. So ang amuang pangayuon sa inyo karon mga kapaglaom is hopefully maka-request mo og isa ka kanta nga favorite ninyo. Kay amo himuan og medley sa ato ang live karon. So naadari wala pa'y nag-comment pero mangayo mi og request sa inyo kay para mo pod ang tugtugon for today. Raj? Yes. Unsay Kia? Unsay Kia. Yes. So gulat pa ta diri og kanang mga while ga nanay nag-comment Uptown Strings. I would like to request for Duyog Worthy is the Lamb. Worthy. Worthy is the Lamb. Mo ba na? Himnal ako, Brad. Himnal. Worthy is the Lamb. Kana. Basin. Kana. Himnal, yeah. Pwede. Himnal dito. Watching. Hello, Ma'am Marcia Kipot. Hello, happy Sabbath, everyone. Wala ka ng Worthy is the Lamb. So, comment mo mga kapaglaom sa inyong gusto nga i-request sa atong tugtugon for today. Good morning and happy Sabbath, everyone. So, kumusta man imuhang Sabbath karon, Raj? Of course, bugnaw kayo kay tungod kay ko sa aircon nun karon yan. Tungod kayo. No, kay Sabbath karon, but of course, dasig yapon. Pumunta na ba ito si Kuya Kay? Kumusta ang Sabbath nga gikan pa nagbiyahe? Blessed gyapon. Yes. Importante safe nakaabot dire no from whole day and even whole week nga labor. Tinuod gid na nga beyond the physical rest, spiritual rest gyapon moy the greatest no for your entire week. Amen. Nana tayo mga comment kuya? Nanay mga comment diri. Naay nabalaan ako sa mga comment diri. Naaboy nabalaan ako gamay diri nga asa to nawala. Request pod promise in the Bible.
promise in the Bible is mine. I request you are holy. And I request when God ran. Allah ka diha. Pwede na, pwede. When God ran, yeah. Di ko kabalo na. Ano yun sa Philippines? Dato'y karnabalan ako kanina. Good morning. Why have you chosen me? Ayun. Kana, kabalo ko, ana. Amo, gaya po na siyang team song sa canvassing. Dagan kami team song sa canvassing. Kiliyon ta sa Ginoo, no? Kanya, please sing Live Hope. Jutay nga sagbot. Oy, kani kabalo ko, ani. Kabalo mo, ana. Ako, kabalo. Ikaw, kabalo yun ka. Sige. Mabuo na so, yun damit. ako ang i-play ang kaning kanta nga, Jutay nga sagbot, worthy is the Lamb, and ano sa to isa? Itong kabalo ka? Goodness of God. Why have you chosen me? Why have you chosen? Why have you chosen me? Yeah. Sige. Basta ato na ho na. Isulat me, why have you chosen me? Goodness of God and Jutay nga sagbot.
So amo ang nag-thank you mi sa mga live audience no nga nag-request sa ato ang mga songs, and of course amo ang program is Duyog every Thursday 8 to 9 p.m. Nga pwede po daw maabot og 9:30. Yes. And asa na po ka naglakaw-lakaw si Iis og si Chindel karon kabuntagon sa ilang program nga Hugot Plus. Hello there, amazing people. Have you ever felt a moment in your life that God brought unexpected blessing? Pretty sure you did, and soon He will again. For He is the one who causes advancement, Who improves our finances? who restores our good health, Who secures our relationship? who brings the increase in our lives. Ato ning isgutan more here on Hugot Plus. We planted the seed but God made it grow. Siguro kanang kuan. Kung kita nagtanong sa liso, ang Ginoo magpatubos, siguro mo connect sa kay Lord para sa imong pag-grow. Siguro. Ako example ana like kining ang atong ginikanan ang nagbuhat sa tuwa. Dayon ang Ginoo ang mugabay sa tuwa para mutubo kita. Murag need og guidance bitaw gyapon sa ay ni Lord gyapon nga murag para maabot ay makuha nako na akong goal kibali goal sa akong murag gina-plan nako sa akong kinabuhi bitaw. Mara gyapon do siya nga kanang kailangan gyud siya guidance sa akong mga plano para maabot nako nga makuha nako na siya. Nakay-plan sa imong kagalingon but ang imong sources, imong mga source, imong mga kailangan kay nasa Ginoo nga kailangan kanya help para ma-achieve na yung mga plans in life. God will provide us our purpose, and I think that by that we are able to do something that's something worth it. And I think that God, even though we are doing some things, I think that it is important to have His guidance. Props to our teen friends for being cool. I hope you guys receive godly increase in your life. Same sa atong viewers, may the little increase in your lives start into big happy changes. Ultimately, Proverbs 16:3 sums up today's episode. As it says, commit to the Lord whatever you do, and He will establish your plans. So plant your seed of hope, allow people of God to water it, and Jesus will make it grow. He will bring us the increase. Be diligent in your actions ug ayaw kalimot nga ang success ug ang growth gadepende sa blessing sa Ginoo. Buhata ang kutob sa imong makaya ug ang panalangin sa Ginoo idugang sa imuha. When God wills it, you will have it. Until next time here on Hugot Plus! That are blind will see you clearly. One day all who deny will finally believe. One day hearts made of stone will break in pieces. One day chains once unbroken will fall that lie will all be silenced. One day all
Sometimes, life shatters in ways we never expect. Dreams crumble, relationships fade, and faith feels fragile. But even in the ruins, God is completely still at work. In all things, God works for the good of those who love Him. This entails that what feels like brokenness today might just be the beginning of your blessings tomorrow. Healing begins when we place our shattered pieces in the hands of the master potter, because He doesn't just fix, He transforms. So could it be that your pain is the very place where God is preparing your greatest purpose? Break the norms and learn that there is hope from brokenness to blessings. Today on Good Morning Pastor. Good morning once again mga kapaglaom. And this morning, saka pribiliyo na mo ni Charm tungod kay atong makauban ang atong Director sa Education Department of Southwestern Philippine Union Conference, Doc Oliver Pido. Good morning, Doc. Good morning. Good morning, Doc. Morning, Doc. We're so happy to see you again. Yes. I'm glad to be home. It's a sunshine to our morning. Yes. To see a beautiful and wisdom-filled director. Thank you so much. Kaya talag sir ba basta babae itong mauban, puro lalaki ba, Pastor? Oh, anang. Munang ganahan yun may babae, wing. Prinsesa sa Panimalay. Si Pastor Pido last karon si Doc na po. Oh, di ba? Pastor Roxy, karon diya siya sa palibot. Makita mo niya sa takna sa pagtuon during Sabbath School, mga kapaglaom. So please stay by. And before tamu head on sa atong topic for today, mga kapaglaom, we are really grateful to each one of you for giving, for donating your hard-earned money. Yes. At nung miyaging Sabado, Doc, last Sabbath, we had a concert for a cause. Ang atong beneficiary is ang Kabaasan Church sa Davao de Oro. Davao Oriental? Davao Oriental. And as for now, we have 200,000 on hand for them. And wala pa takabalo sa mga ano pa. So this afternoon, another beneficiary ang atong hatagan o ato ang mga donations, mga kapaglaom. We hope and pray nga same warmth and same acceptance sa inyong isa nga pagdawat sa ato ang beneficiary, ang inyong ihatag, mga kapaglaom. Typhoon Tino nga victim. Yes, so, Visayas na punta. Visayas na punta. Nice. And this is a family. Atong miyagi church to siya, rebuilding the church. This one, rebuilding the house of this family nga natulog lang yun sila sa gawa sa ilang balay. We are really grateful to be part of their healing. Mga kapaglaom, ang atong topic today is when brokenness becomes blessing. Mahimo bang blessing ang pagka-broken? Actually, kani siya murag, it has been a common topic na makita nato sa TikTok, sa Facebook, sa Instagram. Nga murag, ang mga tao gyud daw karon is naagi daw sa ilang pagka-broken, mga brokenness. Naalala na ako, Doc, no? Yes. Before we go to our topic, kaning topic of mental health and depression, nahimo siyang trending nga topic. These days, especially nga naay mga experiences atong nakita nga medyo makaingon ta nga this is really happening. Yes. And we have to basta-basta. Inalan og healing. Yes. So, Doc, kaning when we are in a situation nga na feel nato nga shattered ta, kanang napulpog yun ang atong pagkatao, how can we trust God on this during this time? Okay, you use the word trust, and it's important that you mention that because you cannot trust a person you don't have a relationship with. So, trusting God is, sa ako it's a consequence of the past experience you have with a person and with a God. So, a person who has established that relationship and who knows he can trust that person or that God can actually trust Him during that time. But for most of those who do not know God and who does not have a relationship with God, it's really difficult for us to tell that person, just trust God. That's just a spiritual thing. Ito Yes, problema. Or sabihin, you're going through that brokenness because you lack faith. Which is very wrong. Which is very wrong, no? So it's very important that we establish that. But is it
it's more of a question now on if you don't know your God, can you establish a trust relationship when you're broken? So yun ba? And this is where siguro the church can come in to connect that person. To connect that person with God, to remind or introduce God to his or her brokenness. Naigiingon, Dok, ba nga, nakaingon man tanong nga, by constantly communicating to God, then you will know Him as your God, then you can trust. Pero na po yung mga, on the other side, na yung mga situations nga, nagsigigil sila ampo. Lagi. Nga, buntag o to gabi, nagampo, pero ilang mga pag-ampo, wala yun natuman. How are we going to like, let them know that still, even if ang ilang mga prayers are still unanswered, this time maybe, muabot siguro ang answer, or accepting the answer. Unsa na, Doc? Okay, let's establish that. God answers. Okay. Let's not say that God did not answer. Ang question kasi is, what answer are you expecting? Agree. Kasi when we have already decided upon what God should answer, how God should answer you, dira man good ang disappointment. I say, God did not answer. God answers. Lagi. Unfortunately, yeah. So munang in communication, you align with who you're communicating with. You don't dictate how the person would respond to you. Kasi if we expect a response already, that's where disappointment comes in. So, God answers. Let's establish that. Correct. Makadumdum ka na, makarelate ko, Doc Baogwing. Kanabitang maingon ka nga, unsa man ni siya mo reply, uy, wala man ni kalipay. Dami nana, di ba, Doc? Na mag-text ka, unsa mo na, gina akong way of communicating. O then, as a husband, as a wife, usahay ka nang diya ta maglisod kay, this is how he communicated in every person nga iyang gamit. Pero gusto ka nga, lahi ang kuan sa imo. Di ba, Doc, Ana? So, I've learned something today. Nga dapat we should align ourselves to the style of the one we communicated to. Yeah, you understand who you're talking with. And if he's a God, and you trust that, you trust him, then whatever the result of your prayer is, you take that as an answer. But I think it's very important, how do you know your God? If you know your God as a God who wants only the best for you, then you align that to His will. Napaka-importanting alignment kasi with His will eh. Kasi tayong tao, we always have our own way. And we insist. Yeah. And then if something wrong, God, why did you do that to me? And I go, why are you stepping on my God? And that's not the kind of God I know. So always go back. So question to, for example, Charm, Sir Awing, for example, a dying person, how do you pray? What do you pray? Because one time I was asked to anoint a dying person. Yes. So, munang ang importante siguro, kasi please make a miracle, Lord, let him stand. And then what if it does not stand, right? So, the prayer should always be, Lord, align us with your will, enlighten us. Because you are all-knowing, all-loving at the same time. So, napaka-importante. Do kanang unsay pamaagi nga kanang gitawag kanang masugdan nato ang kanang healing ba sa atong pagtuo paglaom nga masugdan nato ni unsay atong pamaagi ana. Okay, healing, the first, I look back to my own brokenness. It may be a different experience for others. But I think the first thing is acceptance and awareness of where you are right now. Do you want to stay in that place and how long? Kaya naman good po uban nga himo nilang identity ang ilang problem. You're nurturing your own pain. No, your own pain. So munang ang problem. So it's really decisive kanang decision jud na nimo nga no, this pain has to, it may not go away, pero I need to do something about it. And one of the things that we do is actually to share it with God. But as human being, we really need tangible grace. Yeah. Kaya gusto mo kita makita. Gusto yun nga na ay evidence, ay proof of, something. Lalo na if the brokenness. Labi ng mga babae, gusto yung na-evidence. Ana, dyan na used to believe you kayo na. Ang suffering mga the brokenness is caused by many factors. But one is shame and guilt.
ang ginahimo manggod sa atong kaaway, we always have to place it in the perspective of the cosmic battle. Ang ginahimo jud ni Satanas sa atoa is to make us feel nga ikaw lang. It's your own doing. Kakaiba ka, nagkasala ka. So you're eaten by guilt and shame. And for us to overcome that is really, as I said, go to God and tell Him, confess to Him. And then second is, if we really want tangible grace, we share it with somebody whom we know. Kanang the relief bitaw of letting it go. Kanang naa kay vent, person nga maminaw nimo maka-vent ka, pero you have to know the person. Yeah, it has to be trustworthy. Oh, kana po do, kay naka-establish kag trust nga dili ni siya mo paingon sa imo nga mulugmok sa imo nga diagyug ka. Dapat ka ng person nga how asa imo aba kung asa ang imo akit karon. Kasi you know, when you're when you're broken, kanang your mind is chaotic. Labi nagdaghan bitaw kaayo. So, daghan kaayo then bawat naghitabo sa imo, it's really putting you down. But when you have that narrative, storya ta about our brokenness, you have to make one story kasi. Sometimes in the process of telling your narrative, lang ginuuwa mo jud ko gipasagda, no? Correct. Kay kung i-isolate nimo imong self, diya na magsugod ang problema nga daghan. Tanan. Pero naay culture karon sa kalibutan nga people are not telling their problems because they are so afraid to be judged by people. Because all of us are vulnerable. Yes. And unfortunately, we are in a world nga that vulnerability is heightened. Because unlike before nga ang vulnerability can be shaken by gossip. Huy, kabalo ka. Karon, it's like one time, big time, bomb. Post it. You know, I know of someone. But social media really I think mo na ang reason. Kanang social media nga thing. Like, one thing na hitabo diri and the entire world knew about it. Exactly. So we're so vulnerable. Napaka-importante po ngayon is people know where to run to. And if we can position our church and the church members as the people they can run to and truly say, we are people of hope, and that goes with people who can embrace you just as you are, who can keep your secret, people who make safe spaces. And that is what we're trying to achieve. Exactly. To become accountable of somebody's information. I have to be reminded again and again. Kasi grabe, jud kaayo, nakakagigil minsan if it's juicy. Correct. And nakagigil usahay kung dili gyud siya appealing for you, for me, we're inana dog ba? And sometimes I would understand if the news is just too heavy bitaw sir awing. Pero kailangan mo ka vent, kabalo ka, kailangan lang di ka na. This is the problem, you know. Ang capacity nato to like keep it on. And sometimes, you know, I have my own circle, whom I can tell what makes my heart heavy. But then, kato imong circle is, you have to really know them, kung also they can bear whatever you're trying to vent to them. That's why wing ako nang gibatasan kay I've learned so many things from the past, no nga. Kana bitong mag-vent, then we give our advice. Mangutanan na lang ko karon sa yung reason mo for telling me that. Kay nga no, naaday uban nga mag-istorya lang, they don't want to hear the advice. Exactly. They just want to like how us. Pawala lang sa then, ako nga type sa tao kay mas stress ko o wala ko ikastorya kay I'm trying to like help ba? Correct. Kaya muna akong personality, but I am trying to unlearn that kay, okay, not all advice can help. Pero mo siguro na sa mga babae, no, ang mga lalaki murag lahi pod. Passive na mga lalaki. Ganahan ko paminaw ninyo ba ako murag babae? Sorry, but I know of some men. Yes. Who they're even kiss and tell. Mga lalaki. So sorry. No, but going back to brokenness, you know, let's just go back on how katupitang gingon akong tangible grace, and tangible grace can come with from a person who just listens. Pat lang, and then kanang hug bitaw, just telling him na hindi ka nag-isa. And it helps sa mga tao nga naminaw. For example, I'm also going through the same. Ay, dili day ko nag-iisa. So it elevates you from a point of isolation to the point of,
it could happen to anyone. Yeah. Kanang na mo tap sa mo dok no nga, oh kumusta na ka? Okay ra ka? Dako kay katabang ka. Dako na. Okay sa pasagdan nagian ra ka diha basta sakita oy. Pero kaning suffering, Doc, ba nga mentality? Kanang you are suffering, you are in pain. Kaya usahay, naman tayo pa victim effect. Nga kanang murag, we chose to be on the victim side. How do we change the perspective nga ang suffering, dili nato siya, sa tama ba na ang ato siyang i-mindset differently or ang atong perspective malay ang ato ang pagtanaw sa suffering? It's important that we see things through the lens of real reality. And that when we always go back to the cosmic battle. And so we know kasi napakakwan, is this caused by God? Kasi moingon ka, somebody dies and says, this is God's will. No, it's never God's will. He cannot contradict himself. So two things ba? Another thing is, he can, but he won't. So unsa siya evil? Yeah. That he can stop the enemies. But he won't. But just like sa Job nga imong kuan kagabi iwing, wali. And then or he wants but he can't. So unsa siya impotent? So napaka-importante ang what is in our mind. It's the lens and how we see suffering. We always go back na this is caused by sin. And kuan jud siya ba? We always say it's just caused by sin, and unfortunately God does not want to kanabitaw just to redeem us out of it automatically, because the gift that he has given us is free will. It's a freedom. Unfortunately, that freedom comes with mortgages. Agree. So muna siya, we're given free will by God, but we make many decisions. And muna gasulod si Satan bitaw to intervene and causing our suffering. Munang importante kaayo who whispers your ears most of the time. Importante ang pagpili sa mahimong asawa, mahimong bana, mahimong higala. Especially mga young people, ang pagpili bag asawa o bana, Doc, mo ba na imong katapad every day sa imong life. Hangtod ikaw mamatay mo na imong tapad. And if that person whispers your ears, bitterness, negativity, and all these things nga dili maayo, somehow ma-change yun imong perspective. Yeah, I'm glad that you point that out. Our spouses should be our best friends. And the most trusted person. I would say I'm blessed because, I have a husband has a capacity just to absorb everything. And I agree with you, Doc. Whether these are hate words, love words, or my confusion. Napaka-importante nga we have that partner in life. So I'm glad you point that out. Yes, mo na, Doc, nga ang best friend, dali ra awayon. Mo na ang banag asawa, dali ra awayon. Dali ra po balikon. Dali ra po. Kaya tungod usahay ang mali na to, no? Parang feeling na to nga, we are entitled to entitled ang mangaway kay bana man ako. Correct. Mao gina sa mga babae, Dok. Title gyud sa yung mangaway sa bana. Ay dili oy. Ang lalaki po usahay, entitled po sila usahay mag-feel nga mahimong sila in front sa ila ang wives, di ba? I mean that's the reality, Dok. Kay mo gingon we need to know kung unsay reality nga nangitabo sa kalibutan. Dok, thank you kay Dok. Napaw kay parting words labi na sa atong mga kapaglaom. There are people who are broken, who are suffering. Especially this time, maingon gyud ko nga we are hard pressed on every side sa karon nga panahon na maingon tag balitang nasyonal, grabe. Sakit kayo tanaw. Munang ingon actually, Doc, kaganina before coming here, ingon ko kang Andrew ba ko nga may gani kay okay ra ta. Correct. Like, kami duha, okay ra. I mean, kami duha as a couple, okay ra mi, okay akong pamilya. Kaya what if dili pod mi okay, di pod ako akong pamilya niya, makita na ko sa news around me, dili okay ang tanan. So it's important nga you are stay grounded sa imo ang person nga you trust with, sa imong Ginoo nga kauban nimo. So Doc, there are people right now who are maybe feeling the anxiety, anxiousness sa pagkakaroon, daghang mga balita nga dili maayo, but how can we move forward? We are now in a time of great distress. And in how we relate that now is the enemy is really fighting where the battleground is, and that's our mind. So mental health is real. If you're going through that, I mean, as a church, as a community, let's normalize mental health issues. It's there. Yung laging sinasabi ni Dr. Chris Del Monte sa akin, alam mo, Doc Bing,
we have to learn to normalize it. Like people can just open up. Kasi nahiya ba tayo when we say we have asthma? That's physical illness. Pero nahiya tayo when we say we have mental illness. Why should that be a shame? Why should there be stigma in that? So, if you are suffering right now, that's valid. Hindi po yan nakakahiya. I hope you find someone who you can trust to and lead you to a God who's the healer. And to the church, I am glad that we're taking strides in this area. During the SSD Mental Health Summit, through the Association of Mental Health Professionals of the Adventists, they are already crafting or developing a policy on how to position the church as an aid to mental health issues, and we are happy that soon it will be out. So to every person nga you know somebody is going through a difficult time, be there, because this is not a matter of kanang kulang ang pagtuo. Kay even today I read in news that a priest committed suicide in Cebu. Correct. So you see, it's not a faith issue. It is here, right here. Na-adyo na siya, Biologically. and it requires not only faith, but expert help. So we need to embrace that fact, and at the same time, we express our vulnerability to God. There's no problem with that, because when we confess to Him our vulnerabilities, that's when our humility and our dependence deepen. Wow. Thank you so much, Doc. Meaningful conversation kayo siya karon mga kapaglaon. I know you can relate to it. And salamat kayo sa pagiging vulnerable. A lot of you are telling Hope Channel South Philippines on the sufferings you are experiencing right now. Mga prayer requests ninyo nga grabe makita nyo na mo ang mga struggles. Nasa hospital, nagsakit, na yung mga problema sa pamilya. We see that, we saw that, and God sees those things, mga kapaglaom. That's why we always have to lift everything to our prayers, mga kapaglaom. Now let's pray today. Mga kapaglaom, maniata sa ato ang panahon sa pag-ampo. Kini ang Let's Pray today. And we have Doc Oliver Pido. Siya ang mag-lead sa atong pag-ampo karong kabuntagon. And we would like to invite everybody to join us in our prayer today. Sa nagpadala og mga prayer requests, we are praying with you karon mga kapaglaom sa katong wala. Rest assured that you are in our prayers together with our prayer partners. And muna ato mga pipila mga prayer requests. Akong unang basahon diri. Let's pray for Kurt Jefferson Hagin. Na siya'y brain tumor, 11-year-old ni siya nga bata. Let's pray for recovery and healing. Ani nga bata makapaglaam. Kauban siya ang ginikanan. Let's also include Regine Nano. Na siya'y mental health problem. Na siya'y anxiety. Let's pray for her. As well as Sister Anne. She is a college student suffering from depression and anxiety as well. Let's also include Alan Balagot. Need siya og more bags sa iyang platelet. Let's pray for healing and recovery. Henrich and Roshan J. Kagape. Nasilay dengue mga kapaglaom. Let's pray for healing. Mike Madlos and family. Na sila'y balatian nga atubang karon. Let's pray nga makarecover sila ni ini og naapod sila'y financial struggles. Let's pray for this family, Madlos family. Vince Encarnacion, I think he is a dialysis patient. Let's pray for Brother Vince.
Ging Flores, na siya'y heart problem and anxiety as well. Let's pray for healing and recovery. And also, dili na to kalimtan, let's continue to pray for our brethren who are still recovering from Bagyong Tino dito sa Cebu. And sa ilang pamilya nga naglisod karon unsa man ang ilang giatubang karon, let's pray for them. And lastly mga kapaglaom, let's pray for our coming constituency meeting sa ato ang iglesia that will happen, I think ma'am, being next week. Yeah, let's pray for our leaders mga kapaglaom sa tanang involved ani nga katiguman. Doc Bing, ako ihatag sa imong panahon. Let us pray. Heavenly Father, on this beautiful Sabbath day, we have come as a family to your throne of grace because you said if we only confess our sins to each other and pray for each other, then you will bless us. Heavenly Father, here we are with our brethren. Many of them, Lord, are physically sick. Some are mentally ill. Heavenly Father, these are trying times for your people. Those in the hospital are finding hope in you. And Heavenly Father, many of those who are supporting the sick are also grappling to find means to support them. Your people, Lord, are hard up. Many of our brethren are struck by the two typhoons, Tino and Uwan, continue to struggle until now. Lord, you do not want your people to suffer. You are a God of love. You redeem us every single time. Whether our sufferings are results of our actions, or they are results of others' actions, or the result of the overall sin, here we are pleading to you, just asking you, Lord, to forgive us, to align our thoughts to our Redeemer, to give us strength, to give us hope, Lord, that amid suffering, there will always be joy in you. There will always be a reason to hope that you, who takes all the world into your hand, knows our suffering and are taking care of us. So today, Lord, we also come to you to plead for the church that you have established for the mission of spreading the gospel. We may be shaken, Lord, but we pray that our leaders and our members will continue to hold you as the creator of this church, as the leader of this church, the direction setter of this church. So in the coming week, Lord, Southwestern Philippine Union Conference and even Southeastern Philippine Union Mission will be holding the constituency meeting to just convene, to listen to you for your guidance and where you want this church to go. As you appoint new leaders, Lord, or reappoint leaders, Heavenly Father, may we be keen, Lord, that the appointment that you give each person is sacred. And even the work of our church members, the role that they play is sacred as well. So all of this, we ask you to bless, because apart from you, we cannot really do anything. So we put our trust and confidence in you and our full dependence. In the loving name of your Son, Jesus. Amen. Amen. Thank you so much, Doc Oliver. Mga kapaglaom, many things in this world have break us, crushed us, and tried us. But rest assured that there is God. Let's continue to hope in His Word and in His name. Kini ang Let's Pray Today, where you don't have to pray alone.
The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Wala siya kabalo, unsay nahitabo, pero nag-cheat siya mga kapaglaom. Kini ang tagagpagtagad sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, I'm about to marry my fiancé, but I just cheated on him with his brother. Uy. Kami manggod ang sigig uban mo buhat sa errands para sa among kasal. Uy. Kaya akong fiancé, busy kaayo sa work. Uy. I don't know how it happened, but we ended up doing it in the car. I don't know what to do now. I need advice. Shock. Ani, rated. Basta lahi ni siya nga problema. Karon pa ko nakaagbat ani nga problema. Murag naglisod. Actually, naglisod ko gabi. Istorya ani, no? Pero tanaw, grabe itong mga netizens are so engaged. Daghan din naghatag. Na yung mga kapaglaom na ito, naghatag din advices ba nga medyo pwede i-filter na po na ito itong mga advices, especially when you are on social media, ha? Kay, di na ko istorya. Pero if it is not helping, ayun na lang i-post. Pero anyway, want to ta sa atong tambag-tambayan. Yes, no, murag na ano pa mi sa discussion kay namagod si Kuya G. Pero atong basahon karon ang atong mga tambag sa mga netizens. Kay nagbaga-baga ang mga kasing-kasing. Yes. Murag na thrill. Okay, sige dirita. Una na tong basahon ang tambag ni Maranatha Gallardo Humawa sigang pareha sa huli jud ang pagmahaigsoon. Yes. Sorry, pero ang ex nimo dili na siya magbalik nimo. You lost a diamond and have chosen a stone, and faithful ka sa present. Please magbulag na mo ang ex nimo ayon na siya. Sa man ex. Basi ka to yung boyfriend o fiancé. Iampo na lang dayon sa Ginoo ang next. Next sa Hindi mo nga GF. pagminyo. Pray for 40 days and wait for 10 days for the answer to your prayer. Mark 11:24. Mark 13. Claim these two promises. God bless you. Wow. Wala gyud nagpagmahay nga naguna no. Yes, tinuod jud na. Pero people make mistakes manggod. So grabe po di nga mistake. Kung gani po na mistakes, warag dili jud ma-erase. Okay, next. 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 Ang sama nang pero kato siya. Yes, diri pod sa ato ang mga tambag po dinhi sa ato ang Facebook, no? Daghan pod tag mga kapaglaom dinhi nga naghatag gyud pod sa ila ang mga tambag. So ingon pa ni Joy si Kotiam ko, be truthful sa imong fiancé. Kung dawaton pa kanya despite everything, that's good. Pero kung di na accept na lang his decision kay in the first place, lisod jud, especially siyang brother ka nag-cheat. Makita mo every now and then kung magminyo jud mo, tug-ani na lang siya sa tinod, whatever his decision, accept it na lang, sender. O, di ba? So, gaingon pa ni Maybe Lopez, basa Trish. Napag-undang emphasis, Trish. Yes. Napag-undang anang bisyon nimo, uy, kasala gani ka sa iyang igsoon, samot na magminyo gid ka sa imong fiancé. Unya busy siya permi dili ka ngayon ibilin og balay. Uy, grabe. Kay makasalamat ka. Bulagi na lang na imong fiancé og palayo sa inyo dapit aron malikay ka sa dagang istorya sa palibot. Dili ka ngayon maasawa ana imong fiancé. Grabe sad kay sakit. Pero ang sakit murag kan magud siya, sakit gid siya kay siya magay naguna-una po. Ikaw Raj, basa ko ni napay tambag direte. Yes. From Ate Da, she said, call it off, confess what happened, then go your way, sin no more. Short lang pero grabe makadulot sa kasing-kasing. lagi. Oo, pero atong pangutanon po daw si friend, akong friend dari Dan Carlo Dani. Masay mo ang tambagan ni Ibutan friend. na to ang situation na to sa lalaki ba? Lisod jud kayo Inuot siguro maka-forgive ta, pero di ka kalimot. Ang kana magud nga instance sa imong life, imong igsuon pa gyud. Sakit jud kayo. So too close. Ma-forgive siguro sa lalaki, pero murag ang relationship nila dili na gina mabalik. Ba? Na lang ba? Pero I know
naagad gihapoy mo accept sa babae. Of course, because there is always someone for everyone. There is hope. Yes, kani si Ma'am Ma'am Shani. Shani. What can you say sa atong Disclaimer, wala pa ko nakasila yung ginana relationship na naabot tag fiancé jud. But I've been preparing myself sa future, like educating myself through educational content, mga behaviorists that gives and listen to advices about family and so on and so forth. Very good content creator is Dr. John Deloney. And one thing, ate, ma'am, that I can tell you, 3 things rather. First of all, you have to accept the fact na wala na dyan yung relationship. Like, your old relationship is dead, gone na talaga. Second, you have to own it, own your mistake. Talk to your partner, own your mistake. Amin na unsay mong gihimo. And third, of course, in order to do all that, you have to ask for forgiveness sa Ginoo, and of course to ask for courage to, if you really want that relationship to try to start over again. It's up to your fiancé or ex-fiancé if he would want to try it again with you. So ask the Lord for guidance talaga. Tinood. Napuno naman siguro. Murag okay na to. Ato pala mga matis. Grabe nakatambag. Pero silang Ate Charm, mas banatan pag yun na nila ang tambag. Sige, go Ate Charm. Yes, thank you so much sa inyong insights na mga kapaglaom. Naghisgot po midiri bugat-bugat din siya ka sitwasyon. But we have Awing Indino to lighten up the situation. Yes. Awing! Basta naa sa sakyanan, krimen may tabo. Basta dili ka kabalo mo handol. Nanay sumpay usahay putol din ba? Mabuhatan din tag reels. Pero dili tanang nasa sakyanan. Naggabuhat og krimen. Kamong mga babae, labi naglalaki nga abtik, manintal biyan ni mga lalaki. Unya, manintalay day mo. Manintal siguro ang lalaki ani pagtanaw nimo siksi-siksi ka diha. Unya ang lalaki man puti sa imong paa. Oy, mo na biyan gwapahan nimo oy. Yan, nadala ka sa mga... Kasagaran ng babaeng madala sa caring ng mga words. Muadto man ka sa kong kuya nga kita may bagay. Kuya Jay, mo na kong gingon mo ha. Mo na mga diskarte. Unya, kita na lang. Nadala ka. Nadala, problema. Mo na nga, kung tinuod yun po ni mong gihigugma tong isa, isulti ni mo ang tinuod. Kaya na mga lalaki nga mo dawat. Pero di ka niya madawat. 1 + 1 = 0. Agree. Okay. Pugson man nimo, mahimo naman ninyo na problema pag abot sa future nga inigawan niyo, balik-balikon man na. Kaya mga babae, balikon ginapirmi. Kabalo na ba yata? Historian? Historian gini mga babae. Pero, napoy mga lalaki, balikon, labi sige ninyo gawayon. Balikon ka po na sa mga lalaki. Kagabi, gani. Sige na siya. Mga ginapirmi. So, ano na lang, istoryahan mo. Pero kung imo pong dilan tong lalaki, ino nimo na, igugma dyan ka sa kuha. Duha. Igugma po ka sa kuha. Igugma, tinino nimo. Basta joke-joke lang na imo ha. Kung kuha nimo na, kung istoryahan nga, kita nila magdayon. Nasa mo sa pagpili ba? Pagpili nga. Nagkahigugmaay man ka, nagkadibilupay man nga na kami nag-uban. Basta mo dawat po to yung brother isa. Kay... naman po yung ubang mga nahigugma nga. Kung gihigugma ti ka, ang imuhang kalipay, akong ihatag sa imuha. Letting go. Sorry boys. Kay manintalay magkita boys. Ato na lang ginandawaton. Ay, nako. Mga ko lang is, nadyo yung mga, kanilang nabuhat karon nadyo na yung mga small, action nga that leads nag-inaniya. Puno tayong gingon niya. Mga tatsing-tatsing ba? Tapos ikaw po't babae, wala po't di mo unaware kay ka nga, na may sigig panintal dire. Nahulog sa loob. Uniya, mo engage pod ka. Ikaw pod, siguro kay ang imo sigurong emotion mas lahi nga emotion ang taas kaysa imong ang higugma nimo sa imo ang fiancé. And kay nahitabo naman na busy laging igsuon kay nahitabo naman na siya imo nang istoryahon jud nimo ang imong uyab or imong fiancé para pod nga kanang to be transparent sa nahitabo kay ang kuan mo siya kanang gituhog nimo ang duha ka brother ba gitalo
nimo silang duha. So I think you have to be honest for both of them. O kana sa imong fiancé na nasiya kung dawaton kaniya or dili. If kung unsa man gali ang iyang decision, then you have to accept it. Good if iya kang gyapong dawaton, no? Pero siguro niya katong brother nga iyahang kuan dili to magsinamok pag mag-okay sila tong isa. Kay basi moabot ang panahon. Sa mag-igsuon kung unsaon na deal nila in a wise way. Yes. Atong pasalamatan si Graymore Abihumakad. Salamat si Sir Graymore, si Joyce, Kotiamko, si Nay Kwandiri, Japanese ang mga characters na kumabasa. Mabel Lopez Cedenio, Nestor Balboa, Conch, Atida, Dong Jace, John Texon Patalinghog, Nicasio Alvior, Grasparel, Zang Comenia, Lynn Roa, Alvin Humamel, Renji Tura. Salamat kayo sa inyong paghatag sa inyong mga ideas o insights niini nga problema. Doc Ding. My take is more on what makes us kanang go into cheating. I just read something about this ba na ay phenomenon we call new relationship energy, and it has something to do with the hormones. Babae na, Doc. Babae lalaki kanang pag mas mangingibabaw ning excitement bitaw kay kini cheating kasi it does not come like bang nag-cheat, but it's daghag reasons ba. One is unmet needs, tapos nakita ni isa no. But another is the thrill that you get when there's a new relationship. Yeah, baka yan nagipangita always. I love that thrill. So, nang sabi daw para nang mas taas rin ng dopamine happy norepinephrine ana kaysa oxytocin daw that gives you steadiness ba. So mao nang we as human beings, mga carnal being po tayo, we all have that tendency. It could lead to physical affair or it goes through emotional affair, then physical affair. I think taking out of this story, it's more on, it's a beware for all of us because it can also happen to us. Yeah. Heavy, as in heavy mga kapaglawang, but we can just ang amo lang yun is you tell the person nga asa ka nakasala, then ask forgiveness, then be true to him, to yourself, para po ba kayo balo ka kung ready ba siya mo take ani nga situation or not. If not, then be ready for the consequence kay mao man ni ang imong sometimes it's a choice. Yeah, in courtship and marriage we're always reminded. We're not saying that this should be your conclusion, pero ang sabi is, it's better to break a heart than to break a home. So think on this thing. Alright mga kapaglaw, muadto ta sa lighter side ang atong mga celebrants. Karon nga si Mana atong i-greet. Happy birthday! Hello, Mana Marie Asa. Happy birthday, Shelo. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Rato Pihak. Happy birthday. Marca Hedges. Happy birthday. Happy Lowen Cordero. Happy birthday. Luke Casolo Jr. Happy birthday. Joy Baguio Estocari. Happy birthday. Phoebe Siote Zulueta. Happy birthday. Pastor Yes, happy birthday sa tanan. Happy birthday sa tanan nagselebrar sa ilang adlong matawhan karga si Let's sing happy birthday. Happy birthday to you. Ay na pa may greet diri si Chantel Rungo. Happy birthday Mark Kahigas. Happy birthday Mark. Happy birthday sa tanang mga celebrants. And mga kapaglaw, we would like to invite you once again to join us on our Hope Worship. Atong ending culmination sa atong There Is Hope series. And another series will take place mga kapaglaw karon nga semana, The Fruit of the Holy Spirit with Pastor Alger Prajes. Happy birthday Pastor Alger Prajes. Happy birthday Pastor Alger. Ato sa ugma. Ato siyang maningil watak niya. Ito nang imbitar siya atong kuan pero we're so busy, daghan kayo. Pero happy birthday Pastor Alger Prajes. Yes. And sa atong mga kapaglaom, thank you so much unya. Alas 2:30 mag-andam ta mga kapaglaom alang sa usa ka concert for a cause sa kapamilya atong beneficiary luoy gid kay sila. Natulog na lang sila sa kay ilang balay, grabe
murag shanty lang siya pero So isa lang ni kapamilya dito. isa ka pamilya na kinahanglan gyud nato sila tabangan mga kapaglaom. Og hinaot nga tabangan po ta sa itong mga kapaglaom unya. Yes, salamat kayo ninyo tanan. What to be ating atong iglesia nga tabang kabaasan and we will deliver the gift that you have given to them mga kapaglaom. Thank you for trusting us on this project. Wing atong mga pasalamatan. Yes, atong pasalamatan atong mga sponsors and partners. Boss Rex and Ma'am Jessica Gonzaga, atong siyempre ang atong administrator sa Southwestern Philippine Union Conference, Pastor Patalingog, Pastor Obos, Sir Chimuel Almusera, Kuya Bing Sanes, atong station manager. And sa tanan nato nga mga volunteers nga nagparticipate sa ato ang nightly series, sa ato ang There is Hope, ang atong mga actress, actor, sa ato ang producer si Dali. Thank you kay Dali Kirk and Elson Pamisa. Sa atong technical crew, thank you kayo sa tanan nga mga volunteers sa Hope Channel South Philippines. Daghang salamat ninyo mga kapaglaom. Gusto po na ko pasalamat no Ate Jevan Pasagi. Maghatag na to siya snack later. Yes. Naapoy mo bisita na to later. Mo join sa atong concert for a cause. Thank you so much sa inyong help ug sa inyong support. And gusto po na ko i-greet si Sir Willie. Sige po siya hatag og greetings na to diri. Happy Sabbath and happy viewing kanimo sir. And also Sir Dada Bautista, happy Sabbath as well. Kauban si imong wife nga si Ma'am Carmen. Happy Sabbath to you. Yes mga kapaglaom, daghan man tagi agian nga mga problema, especially karon nga si Mana. Giuyog man ang atong pagtuo o kusay gusto na ta mulukso. Dunay mga panahon nga niingon ta angay pa ba kita diri sa Pilipinas, angay pa ba ko na adiri. But praise the Lord mga kapaglaom, we have that faith in God o gunit lang ta, kupti lang ang pagtuo mga kapaglaom kay ang Dios matinod anon gayud gikan sa atong pagabroken kita nahimong blessing og atong pasalamatan ng atong mga singers na join sa to. Salamat kaninyo for being a blessing to us mga kapaglaom. Makita-kita kita sa sunod Sabado nga dunay paglaom og payom diri sa Panibaya sa Bundagang World! Happy Sabbath! Happy Sabbath! Happy Sabbath!